الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث, utawi hadis, العاشر, kang kapèng 10, kang nomer 10, iku عن أبي هريرة. Dan carètaaken saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, قال, dawuh sapa Abu Hurairah. قال, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا." Ing dawuh, "إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا." Ma'nane, "إن الله", temen satuhune Gusti Allah Ta'ala, hale maha luhur sapa Allah, iku طيب, zat kang bagus. لا يقبل, ora nerima sapa Allah, إلا طيبا, anging perkara kang bagus. وإن الله تعالى, lan temen satuhune Allah Ta'ala iku أمر, prentah sapa Allah, المؤمنين, ing pira-pira wong kang iman kabeh, بما, kelawan barang, أمر, kang prentah sapa Allah, به, kelawan ما, المرسلين, ing pira-pira nabi kang den utus. فقال, mongko dawuh sapa Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, "يا أيها الرسل", ing dawuh, "يا أيها الرسل. يا أيها الرسل, he eling-eling pira-pira utusan. كلوا, mangano sira kabeh, من الطيبات, saking pira-pira perkara kang bagus. واعملوا, lan nglakonono sapa sira kabeh, صالحا, ing perkara kang bagus." وقال, lan dawuh sapa Allah Ta'ala, "يا أيها الذين آمنوا", ing dawuh, "يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين, he eling-eling wong akeh, آمنوا, kang padha iman sapa الذين. كلوا, mangano sapa sira kabeh, من طيبات ما, saking pira-pira baguse barang, رزقناكم, kang paring rezeki sapa ingsun ing sira kabeh." ثم ذكر, mongko nuli nutur sapa Kanjeng Nabi, الرجل, ing wong lanang, يطيل, kang dawaaken sapa rajul, السفر, ing pelungan. أشعث, hale bau-bau rambute. أغبر, tur beleddhug sapa rajul. يمد, kang dawaaken sapa rajul, يديه, ing tangan lorone rajul, إلى السماء, maring langit. "يا رب, يا رب, duh Pangeran ingsun, يا رب, duh Pangeran ingsun." Tapi ومطعمه, ومطعمه, hale utawi panganane rajul iku حرام, haram. ومشربه, ومشربه, lan utawi inumane rajul, omben-ombene rajul iku حرام, haram. وملبسه, utawi penganggone rajul, pakaiane rajul iku حرام, haram. وغذي, وغذي, lan den pakani sapa rajul, بالحرام, kelawan barang kang haram. فأنى, mongko kaya apa, يستجاب, den sembadani sapa له rajul. رواه, ngriwayataken ing hadis sapa مسلم, Imam Muslim. Jadi hadis nomor 10 èngghi ka'dinto èriwayataghi dâri sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha ta'ala thayyibun." Allah Ta'ala èngghi ka'dinto zat sè bhâghus. Artèna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èsoccèyaghi, èbersèyaghi daripada sifat-sifat sè korang. Jhughân èsoccèyaghi daripada cacat. Artèna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto zat sè maha samporna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' narèma kecuali parkara sè bhâghus. La yaqbalullah illa thayyiban. Allah ta' narèma dâ' parkara kecuali parkara ka'dinto bhâghus. Artèna Allah ka'dinto ta' narèma dâ' oca'an manossa, dâ' oca'an orèng sè jhubâ', amal-amalla orèng sè jhubâ', hartana orèng, dhunnyana orèng sè jhubâ', nèka ta' ètarèma. Mon bâdâ oca' sè ta' bhâghus, pèsowan, ta' sopan, porno, caci maki, adu domba, nèka ta' èghânjhâr, ta' ètarèma sareng Allah. Amal-amal sè jhubâ', amal-amal sè ta' ikhlas, amal sè ta' karna Allah, karna manossa, nèka jhughân ta' ètarèma. Artèna ta' èghânjhâr. Wa amwaluhu, bân harta bendana, dhunnyana sè ollè dâri bhârâng sè ta' bhendher, sè ollè ngèco', sè ollè nipu, sè ollè korupsi, nèka ta' ètarèma sareng Allah. Artèna ta' èghânjhâr, karna ka'dinto ta' seppè daripada parkara sè ngarosak, parkara sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ilaihi yas'adul kalimut thayyib." Allah ka'dinto bhâkal narèma kalimah thayyibah, kalimah sè bhâghus. Kalimah sè bhâghus, sajâ dzikir, bâcaan la ilaha illallah, sholawat, istighfar. Lah, nèka kalimah thayyibah, nèka bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wal amalus sholih yarfa'uhu." Bân amal-amal sè bhâghus ka'dinto jhughân bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, artèna èghânjhâr. Èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon amal ta' bhâghus, ta' karna Allah, ta' ètarèma, ta' èghânjhâr sareng Allah. Jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan sholiha." Sapana orèng sè ngarebbhâghi ghânjhârân sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "falya'mal amalan sholiha." Maka kaulâ sareng panjhennengngan èpakon ngalakonè amal-amal sè sholeh, amal-amal sè bhâghus, tantona èlakonè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè karna manossa. Ètokèl dâri Ibn Abbas. Ibn Abbas ka'dinto adhâbu, "Man iktasaba malan haraman wa tasaddaqa bihi lam yuqbal minhu." Sapana orèng sè alako nyarè harta benda, nyarè dhunnya kalabân cara sè haram. Korupsi, ngèco', napa? Ngrentenir, budhu'aghi pèssè. Lepas marè nèka ollèna lako sè ta' ghenna nèka pas èsodakowaghi ka masjid, ka madrasah, ka pondhuk, èsodakowaghi dâ' kèyaè. Maka lam yuqbal minhu, ta' ètarèma nèka, ta' èghânjhâr bi' Allah nèka. Ta' èghânjhâr. Jhughân bâdâ riwayat dâri sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ca'èpon Abi Hurairah, sapana orèng sè alako nyarè pèssè, nyarè dhunnya kalabân cara sè haram, pas èsodakowaghi, maka orèng ka'dinto ta' ollè ghânjhârân. Bahkan bisa-bisa ollè dhusa, ollèna lako sè ta' bhendher nèka pas èsodakowaghi nèka dhusana bisa dobel. Jhughân Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto adhâbu, "Man anfaqa minal harami fi tha'atillah kana kaman thahhara tsauba bil bauli." Ca'èpon dhâbuna Sufyan Ats-Tsauri, sapana orèng sè sodako, sè nafakowaghi harta bendana dâri sè haram, dâri parkara haram, ollèna ta' bhendher è dâlem ngalakonè kataatan dâ' ka Allah, èsodakowaghi dâ' masjid, dâ' madrasah, dâ' pondhuk, èsodakowaghi dâ' kèyaè, èsodakowaghi dâ' orèng towa, dâ' orèng mèskèn, misalnya. Nèka ta' ètarèma, ètolak nèka. Hajâ nèka tongghâlla padâna bi' orèng awudu kalabân ngangghuy kemmè. Dâremma wudu ngangghuy kemmè? Ghi' ta' essa, ta' ètarèma. Nah, sodako kalabân parkara sè haram nèka padâna bi' orèng awudu ngangghuy kemmè. Jhughân hokomma makroh asodako kalabân parkara sè syubhat. Syubhat nèka ta' jelas, ta' haram, jhughân ta' jelas halal, ta' jelas, ta' onèng. Haram, napa haram, napa halal, ta' jelas, nè, syubhat nèka. Nah, nèka makroh hokomma. Sè syubhat, mon sè haram, ghi haram. Nah, jhughân termasuk makroh, napa? Sodako kalabân dhâ'ârân sè la rosak. Dhâ'ârân bâu èbâghi ka orèng. Nèka hokom makroh, Pak. Makroh. Hokom makroh. Otabâ sampèyan andi' buwâ-buwâ'ân la para' rosak, kassa èbâghi ka orèng. Nèka hokom makroh nèka. Makroh. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Lan tanalul birra," orèng ka'dinto ta' bisa ollè ghânjhârân sè cè' rajâna. Ghânjhârân sè rajâna nèka ghânjhârân sè samporna, artèna sowarghâ. Orèng ka'dinto ta' bisa ollè ghânjhârân sè samporna, ollè sowarghâ, sehingga orèng ka'dinto nafakowaghi, sodakowaghi dâri parkara sè palèng èkasennengngè. Sampèyan mon andi' bhârâng èkasennengngè, pas èsodakowaghi. Lah nèka ghânjhârân rajâ nèka. Ghânjhârân rajâ nèka hadiyana sowarghâ. Nah, sampèyan ompama merri' orèng sè ta' patè senneng, ghi' ollè ghânjhârân, tapè ta' rajâ, Pak. Artèna mon sampèyan terro ollè ghânjhârân rajâ, napa sè èkasenneng, hadiyaghi. Sodakowaghi. Nah, nèka. Wa innallaha ta'ala, saterrossa dhâbuna Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa innallaha ta'ala amaral mu'minina bima amara bihil mursalin." Jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto parènta dâ' ka orèng-orèng sè beriman, orèng-orèng Islam, èngghi ka'dinto kalabân parènta, hajâ parènta dâ' ka para nabbhina. Artèna napa? Allah parènta dâ' ka para nabbhina, èngghi ka'dinto Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibat." Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Hè para nabbhi sè èotos kabbhi, kulu minat thayyibat." Ngakan kakè kabbhi minat thayyibat, dâri parkara sè halal, parkara sè bhâghus. Thayyibat nèka artèna sè halal. Nah, dhâddhi soro dhâ'âr, dhâ'ârân sè halal, Pak, jhâ' sampè' sè haram. Nèka Allah marènta dâ' ka para nabbhina soro dhâ'âr sè halal. Nah, jhughân Allah parènta dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orang-orang beriman, nèka jhughân padâ hajâ parèntana Allah dâ' ka para nabbhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, kulu min thayyibati ma razaqnakum." Hè orèng-orèng sè beriman kabbhi, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum." Kakè kabbhi ngakan, ya, dâri parkara sè bhâghus, parkara sè halal, sè èberri' rejekkè bi' sèngko' dâ' kakè kabbhi. Lah, artèna, mon sè ta' halal, Pak, jhâ' kakan. Karna sè halal ka'dinto manfaat, nyalamettaghi. Sè manfaat, sè halal nèka manfaatèn, Pak, nyafaat, manfaatèn, nolongèn. Dâ' kaulâ sareng panjhennengngan paghi' bisa mamaso'aghi kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, thayyibah, sè èmaksod thayyibah neng dâlem Al-Qur'an ka'dinto, èngghi ka'dinto bhârâng sè halal, dhâ'ârân sè halal, rejekkè sè halal. Sabâb napa? Karna syarè'at ka'dinto, Allah ka'dinto makon dâ' kaulâ sareng panjhennengngan adhâ'âr dâ' ka sè halal ka'dinto. Karna napa? Karna bhârâng sè halal ka'dinto bisa maghusèn dâ' ka orèng sè dhâ'âr bhârâng sè halal ka'dinto. Bisa manyèhataghi dâ' ka orèng sè dhâ'âr bhârâng sè halal ka'dinto. Bisa manfaatèn dâ' ka orèng sè adhâ'âr bhârâng sè halal ka'dinto. Walaupun bhârâng ka'dinto ta' saè, ta' nyaman. Walaupun ta' nyaman. Makè la nyaman, tapè haram. Yâ nèka ta' nyèhataghi nèka. Nèka ta', apa, ta' nikmat. Ta' nyèhataghi jhughân, Ta' manfaatè dâ' ka orèng sè dhâ'âr bhârâng sè haram ka'dinto, bahkan nèka bisa nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah, sehingga ollè sèksa dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè èkoca' bhârâng sè bahaya'aghi, mon sè ta' halal ka'dinto. Mon sè halal, nyafaatè, manfaatè, nyalamettaghi, nyèhataghi. Makana Imam Syafi'i ka'dinto adhâbu, sè èmaksod at-thayyib èngghi ka'dinto parkara sè nyaman, ngghi. Parkara sè nyaman, dhâ'ârân sè nyaman, tapè nyaman mongghu sarè'at nèka. Bânnè nyaman mongghu colo', bânnè nyaman mongghu rassa. Dhâddhi, walaupun ta' nyaman, pokok halal, nèka saè, nèka thayyib, nèka. Walaupun nyaman mongghu colo', rawon, satè, soto, nyaman mongghu colo', tapè haram. Nah, nèka bânnè sè èkoca' thayyib, nèka. Nèka termasuk parkara sè nyaman, tapè sè nyebbhâbbhâghi ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, walaupun hajâ napa, sober, napa, jadam, misalkan paè', tapè halal kassa. Lha, nèka thayyib, nèka saè, nèka. Nèka thayyib. Bâdâ riwayat dâri Umar ibnul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu. Ka'dinto sèttong bâkto adhâbu, "Engko' setiap malem jârèya ngakan kacang, ngakan dhelli, ngakan dhelli." Nah, terros akhèrra pas sèttong bâkto èpaèdu sareng kaum nèka, sareng ra'yat nèka. Pas ra'yat nèka ngoca' dâ' ka Amirul Mukminin, dâ' ka Umar bin Abdul Aziz, "Ya Amirul Mukminin, he Presiden, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu è dâlem Al-Qur'an, 'Kulu min thayyibati ma razaqnakum.'" Kaulâ sareng panjhennengngan nèka sareng Allah nèka èpakon dhâ'âr-dhâ'ârân sè palèng nyaman. Mè' pas sampèyan nèka mè' adhâ'âr kacang, dhelli, jhâghung. Nah, maka èjâwâb sareng Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, "Haihata, haihata. Dzahabta bihi ila ghairi madzahabi." Aduh, kakè jâ mè' cè' sala ngartè'èn ayat jârèya. Kalèro kakè jâ, bânnè dâ' iyâ maksoddhâ jâ. "Innama yuridu thayyibal kasbi." Sè èkarebbhâghi Allah, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum" jârèya, iyâ jârèya kalakowan sè bhâghus. Kakè kalako bhendher, halal, hasèl dâri lako bi' kakè èkakan, ajiyâ sè maksod dengan napa? Dhâ'ârân sè nyaman ajârèya, bânnè nyaman mongghu colo'. Nah, nga' nèka. Bânnè nyaman mongghu colo', bânnè. Tapè dhâ'ârân sè halal, hasèl ollè lako sè bhendher. Mon lakona ta' bhendher, makè la dhâghing, ghi' ta' saè, bânnè thayyiban nèka. Jhughân èdhâbuwâghi, "Inna afdhala ma akala minhul insan kasbuhu min zira'atin." Ghus-bhâghussa parkara sè èdhâ'âr manossa èngghi ka'dinto hasèl jerih payana dhibi'. Hasèl ollèna lakona dhibi' tèmbhâng èberri' orèng. Nèka lebbi saè nèka hasèl ollèna lakona dhibi'. Karena napa? Karena mon ollè lako dhibi' nèka jelas pon halal jelas. Halal jelas. Mon èparèngè orèng belum tentu. Belum tentu sèra orèng, sèra orèng, orèng sè merri' sampèyan nèka ollèna ngèco'. Nah, nèka. Makana, napa, dhâ'ârân sè palèng afdhal èngghi ka'dinto ollèna lako, ollèna jerih paya dhibi'. Jhughân palèng nyaman la karena nikmat, Pak. Jhâjhâl sampèyan, Pak. Ollèna lako nèka dhâ'âr. Nikmat daripada sampèyan èparèngè orèng. Nikmat ollèna lako nèka, bân barokah. Bahkan para sahabat nèka lakar sè èdhâ'âr nèka bânnya' dâri hasèl lakona dhibi'. Makana, nikmat, pastè halal, nyalamettaghi, ngontongaghi. Nah, mon sè èberri' orèng belum tentu. Jhughân èdhâbuwâghi haram. Haram narèma narèma dhâ'ârân, ngghi. Narèma dhâ'ârân sè kamma dhâ'ârân nèka bahaya'aghi dâ' ka bhâdhân. Bahaya'aghi dâ' ka akal. Conto hajat, misal bâdâ orèng merri' sampèyan apa belling, ganja, otabâ racon. Arè kakan rèya. Ta' apa-apa mon kakan rèya, ta' kèra mabuk kakè. Kakan rèya, ta' kèra matè kakè. Kakan rèya, ta' kèra keracunan kakè. Akrobat, sè kan bâdâ biyasana akrobat sè ngakan belling. Ompama lakar ta' apa-apa ongghu, nèka hokomma haram narèma dhâ'ârân dânto nèka. Karena nèka bahaya'aghi bân ka'dinto merupakan kalakowanna orèng-orèng sè jhubâ'. Kalakowanna orèng-orèng sè jhubâ'. Napa polè ganja pas mabuk ternyata sampèyan tambah haram. Oh, nèka enten nèka, ta' mabu'aghi. Èjamin bi' ko'. Misal bâdâ orèng atraksi, ta' ollè, cè' ta' ollè narèma. Haram hokomma ngakan nèka, narèma nèka. Jhughân èsonnattaghi ningghâllaghi tabassut fil at'imah al-mubahah. Napa? Ningghâllaghi berlebihan dalam, napa? Masak, ghi. Kaghi kalau sampèyan sakeluarga, lakè binè, nèka ta' ollè berlebihan, bân arè ngakan dâging, bân arè ngabây satè, bân arè ngabây ghulâ, nèka ta' ollè, ta' saè nèka. Èsonnattaghi ningghâllaghi tabassut. Ningghâllaghi tabassut. Karena ka'dinto bhender termasuk akhlak para ulama soleh, ulama salaf. Tapè manabi bâdâ hajat, ta' ponapa. Manabi sampèyan ngaholèn, ngojhâng kèyaè, ngojhâng ustad, malimbi, ngabây rawon, soto, napa, ghulâ, satè, ta' ponapa mon bâdâ hajat. Ajâ bhâkal katamoyan tamoy, bâdâ tamoy habib, kèyaè, ustad, ta' ponapa sampèyan malimbi, mellè ajâm, ta' ponapa ngombângaghi ghulâ, rawon, ta' ponapa nganèka. Jhughân mon teppa' tellasan, teppa' tellasan tok sampèyan malimbi, ta' ponapa. Tapè tettep niyatta kodhu bhâghus. Walaupun sampèyan ngaholèn orèng towa, tapè niyat bhângghâ'ân, ta' ollè. Engko' mon ngaholèn bapa' kodhu rajâ, mon ta' rajâ todus engko'. Engko' kodhu rajâ, orèng mè' tao jhâ' engko' soghi, ta' ollè mon nganèka. Walaupun andi' hajat. Walaupun andi' hajat. Pon. Nah, jhughân èdhâbuwaghi, èsonnattaghi, napa? Èsonnattaghi nèka manabi adhâ'âr sareng keluarga nèka dengan sederhana. Ta' ollè berlebihan nèka lakar, ta' ollè. Berlebihan nèka ta' ollè. Jhughân èsonnattaghi segghut ngakan manisen sè ringan-ringan kassa'. Jhughân èsonnattaghi manabi adhâ'âr kassa' ngangghuy talang. Dhâddhi ngakan bhâreng. Dhâddhi kalabân bânnya' tanang nèka, nèka barokah, nèka sonnat hokomma. Ngakan ajâ neng pondhughân kassa'. Nah, dhâddhi coba nèka èamallaghi sampèyan mon dhâ'âr bi' keluarga, ana', ngangghuy talang ngakan bhâreng nèka barokah, nèka sonnat nèka hokomma nèka. Nah, sonnat. Jhughân èsonnattaghi manabi lastarè dhâ'âr, lastarè ngènom, maca Alhamdulillah. Sebelum dhâ'âr, sebelum ngènom maca, nah, bismillah. Ètokèl dâri Abi Sulaiman Ad-Darani. Èngghi ka'dinto dhâ'ârân sè halal. Dhâ'âr-dhâ'ârân sè bhâghus, sè halal ka'dinto nèka nyebâbbhâghi ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana diusahakan, diupayakan sè dhâ'âr sampèyan nèka bhârâng sè halal, jhâ' sampè' sè ta' halal. Bân polè lebbi samporna polè, panjhennengngan manabi lastarè dhâ'âr, dhâ'ârân sè halal ka'dinto ngènom kalabân ènoman sè cellep. Tapè cellep nèka neng arto artèna bânnè cellep ès, Pak, bânnè. Artèna bânnè aèng panas, bânnè aèng anga'. Aèng cellep biyasa nèka bânnè ès, tapè. Bân terros marè dhâ'âr, kan ngangghuy tanang, bânnè ngangghuy sendok. Lah, marè dhâ'âr, lah baru biccona nèka ngangghuy kalabân aèng sè anga'. Nah, dhâddhi kuman-kuman rassa mè' èlang. Nah, sanèka jhughân manabi adhâ'âr ka'dinto niyatèn panjhennengngan. Niyatèn engko' niyat ngakan rèya kaangghuy kakowadhân ibâdâ. Kaangghuy kakowadhân ibadah. Dhâddhi sampèyan dhâ'âr nèka ollè ghânjhârân, Pak. Walaupun sampèyan teppa' dhâ'âr nèka pas èajhâk dhâ'âr sèra kancana sampèyan èajhâk makan satè, rawon, ghulè, sè èkasennengngè sampèyan, tettep panjhennengngan niyatè engko' ngakan rèya kaangghuy kakowadhân ngalakonè ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi dhâ'âr nèka èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terros nerrossaghi Kanjeng Nabi adhâbu, "Ar-rajula, ar-rajula," bâdâ orèng lakè', tapi orèng lakè' tok. Karena zaman dhimèn nèka sè ampo perjalanan jauh nèka orèng lakè'. Dhimèn nèka. Tapi mon mangkèn bhunten, lakè' binè' ampo ajhâlânan jauh. Kanjeng Nabi nerrossaghi adhâbu, bâdâ orèng lakè' ka'dinto ajhâlânan jauh, perjalanan jauh, musafir. Lah, orèng nèka, Pak, manabi dalam perjalanan, ghi, nèka manabi adu'a nèka ampo mustajab, ampo ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng lakè' perjalanan jauh, terros asy'ath. Asy'ath nèka napa? Orèng nèka kotor, Pak. Bhâdhân nèka kotor, ta' toman mandi. Pas obu nèka kettel, gembel, gumbal, gumbal cara bahasa Indonesianya, gumbal. Ta' toman soroyan kassa, Pak. Kotor, penuh debu orèng nèka. Asy'ath. Aghbar, bân ta' toman mandi, bânnya' beleddhuk, bânnya' debbuna. Lah, nèka kan bâdâ hadis Kanjeng Nabi, "Rubba asy'ath aghbar madfu' bil abwab, law aqsama 'ala Allah la abarrahu." Kanjeng Nabi toman adhâbu, bânnya' orèng sè asy'ath aghbar. Orèng nèka compang-camping, pakèyanna nèka kotor, abâ'na kotor, ta' toman mandi, kalambhina jhubâ', dâ-beddhâ, obu'na nèka ta' toman sampoan, lanjhâng ta' toman soroyan. Lah nèka, orèng ka'dinto manabi maso' dâ' ka compo', compo'-compo', noktok compo'na orèng, pastè ètolak saka orèng ghilâ. Tapè nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Law aqsama 'ala Allah la abarrahu." Tapè ompama orèng ka'dinto mènta dâ' ka Allah, langsung ètarèma du'ana. Nah, nèka. Terros, "Yamuddu yadaihi." Pas orèng ka'dinto ngangka' tanangnga dâ' ka langngè'. Ngangka' dâ' ka langngè'. Pas kambi nyebbhut, "Ya Rabbi, ya Rabbi." Lah, artèna, Pak, orèng nèka mon adu'a teppa' jhâlânan, parjhâlânan nèka mustajab du'aan. Orèng nèka manabi as-as nèka obu'na gumbal, kalambhina kotor, ta' toman mandi nèka biyasana ampo, mon mènta dâ' Pangèran ètarèma du'aan. Manabi orèng ka'dinto mènta kalabân tanang sè tèngghi, bânnya'-bânnya' pastè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka bâdâ orèng nga' nèka. Mènta dâ' ka Allah, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi." Tapè, "Wa mat'amuhu haram." Tapè sè èdhâ'âr orèng ka'dinto dâri bhârâng sè haram. Dhâ'âr dâri bhârâng haram, lakona ta' bhender. Sè èdhâ'âr dâri bhârâng haram, adu'a dengan cara nga' ghellâ' kassa'. "Wa masyrabuhu haram." Bân sè ènom ka'dinto jhughân dâri bhârâng sè haram. "Wa malbasuhu haram." Bân jhughân pakè'na kalambhina sadhâjâ nèka dâri bhârâng haram. Mellè dengan cara sè ta' bhender, sè haram. "Wa ghudhiya bil haram." Bân dhâ'ârna ka'dinto sadhâjâ dâri bhârâng sè haram. Ghi maka, "Fa anna yustajabu lahu?" Ya, ta' mungkin ètarèma du'ana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun adu'a dengan cara ngangka' tanang, walaupun dengan cara manjheng, walaupun dengan pakaian sè kotor, ta' toman mandi model nga' nèka, perjalanan jauh, ta' ètarèma. Karena napa? Karena sè èdhâ'âr dâri bhârâng sè haram. Karena sè ènom dâri bhârâng sè haram. Pakè'na dâri bhârâng sè haram. Sè èkakan sadhâjâ dâri bhârâng sè haram. Maka dâri ka'dinto, manabi kaulâ sareng panjhennengngan terro du'ana ètarèma, maka ayo jâgâ dhâ'ârân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, jhâ' sampè' dâri bhârâng sè haram. Ètokil dâri Wahab bin Munabbih. Wahab bin Munabbih ka'dinto adhâbu, "Engko' ngèdhing carèta bahwasanya Nabi Musa alaihissalam ka'dinto sèttong bâkto lèbât. Lèbât pas nemmo bâdâ orèng ka'dinto manjheng. Manjheng adu'a amènta dâ' ka Allah kalabân ongghuwân. Wabit mènta ka, "Ya Allah," manjheng pas tanangnga èpatèngghi sanèka. Èpatèngghi sanèka. Bon, akhirnya pas Nabi Musa ka'dinto mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabbi, ya Allah, anapa orèng ka'dinto mènta dâ' panjhennengngan kalabân manjheng, kalabân tanang èangka', tapè kalabân tawadhu, kalabân tadarru' sè abit, tapè panjhennengngan mè' ta' ètarèma du'ana, anapa, ya Allah? Napa panyebâbbhâ?" Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng wahyu dâ' ka Nabi Musa, "Ya Musa, innahu law baka hatta talifat nafsuhu wa rafa'a yadahu hatta balagha ananas sama' mastajabtu lahu." He Nabi Musa, ompama orèng ajârèya mènta dâ' engko' sampè' nangès, sampè' rosak bhâdhân, sampè' sakè', bân tanangnga ngangka' dâ' langngè', ompama dâri tèngghina ngangka' sampè' nyondul dâ' ka langngè', dâri ongghuna mènta dâ' ka Allah, maka bi' engko' ta' ètarèma, Nabi Musa. Ta' bhâkal ètarèma bi' engko'. Maka Nabi Musa pas atanya polè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Oh, èngghi, ya Allah. Anapa mè' sanèka, ya Allah? Mè' ta' ètarèma bi' panjhennengngan walaupun dengan cara nga' nèka." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Li'anna fi batnihi al-haram." Karena neng tabu'na orèng jârèya, walaupun adu'a dengan cara nga' jârèya, tettep bi' engko' ta' ètarèma karena neng tabu'na penno kalabân bhârâng sè haram. Bân polè neng napa? Neng bungkona nèka jhughân bânnya' bhârâng haram, ollè kèco'an, ollè korupsi. Lah, dâri ka'dinto. Nah, dhâddhi bhârâng sè haram ka'dinto nyebâbbhâghi du'a ka'dinto ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân bâdâ riwayat dâri Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, ka'dinto atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ghustè Kanjeng Nabi, ud'ullah ayyaj'alani mustajabad da'wah." Kanjeng Nabi, du'aaghi abdhina Kanjeng Nabi sopajâ kaulâ nèka mandhi du'a Kanjeng Nabi, sopajâ du'a kaulâ nèka mandhi. Maka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka Sa'ad bin Abi Waqqas, "Athib mat'amaka takun mustajabad da'wah." Oh, kakè mon terro mandhi du'aan, maka pabhâghus kakanan kakè. Kakanan kakè jâ harus dâri bhârâng sè halal. Takun mustajabad da'wah, maka kakè bhâkal mustajab du'aan. Bân polè, walladzi nafsu Muhammad biyadih, demi Allah, can Kanjeng Nabi. Ompama bâdâ orèng ajârèya neng tabu'na jâ bâdâ bhârâng haram, pas èpakalowar, sampè' èjhujhu, sampè' ngota, sampè' kalowar kabbhi bhârâng haram nèka. Nèka la bersè neng dâlem tabu' nèka. Orèng ka'dinto du'aan ghi' ta' bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' zaman 40 arè. Lah, mon bâdâ orèng takalèro ngakan sè haram, pas èjhujhu, anu, colo'na sampè' kalowar sadhâjâ bhârâng haram sè bâdâ tabu'na nèka, dâ'ento nèka ta' bhâkal ètarèma du'aan sampè' zaman 40 arè. Nah, maka dâri ka'dinto, jhâ' dhân-bâdhân kodhu ngatè-ngatè kaulâ sareng panjhennengngan dhâ'-dhâ'ârân ka'dinto. Jhughân ba'du salaf ka'dinto adhâbu, "La tastabti'ul ijabata wa qad sadatta turuqaha bil ma'asi." Ajjhâ' nganggep napa? Bâh, mè' tellat tang du'a rèya ètarèma, mè' cè' abiddhâ tang du'a rèya ètarèma, arapa? Padahal sè nyebbhâbbhâghi abit ka'dinto, du'ana ètarèma ka'dinto, nèka panjhennengngan dhibi'. Karena napa? Karena kaulâ sareng panjhennengngan bânnya' ngalakonè kamaksiatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kamaksiatan, dhâ'ârân haram, ka'dinto bisa nyegghâ bisa nyebabaghi du'a ka'dinto panjhennengngan ka'dinto abit sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân ècarèta'aghi Ibrahim bin Adham ka'dinto sèttong bâkto maso' dâ' ka dâlem pasar neng Basrah nèka. Ibrahim bin Adham nèka seorang bâli. Maso' dâ' pasar, akhèrra orèng apara' kabbhi dâ' ka Ibrahim bin Adham, nyemma' dâ' ka Ibrahim bin Adham. Pas orèng-orèng ka'dinto atanya dâ' ka Ibrahim bin Adham, "Ya Aba Ishaq, anapa du'a kaulâ nèka mè' ta' ètarèma? Anapa du'a kaulâ nèka mè' ta' ètarèma sareng Allah?" Maka Ibrahim bin Adham ka'dinto ajâwâb, "Li'anna qulubakum matat bi asyrati asya'." Du'a kakè ta' ètarèma jâ karna apa? Karna atèna kakè jâ matè. Matè kalabân sabâb 10 parkara ka'dinto. Napa sè nyebabaghi matèna atè, sè nyebabaghi du'a nèka ta' ètarèma? Sè partama èngghi ka'dinto, ca'èpon dhâbuna Ibrahim bin Adham, "Araftumullah falam tu'addu haqqahu." Kakè kennal dâ' ka Allah, tapè kakè ta' nekkanè dâ' ka hak-hakka Allah. Wajibna kakè dâ' ka Allah ta' ètekkanè, kakè solat ampo tellat, apasa ampo ta' pasa, soro hormat dâ' ka ulama ta' hormat, soro cinta dâ' ka habaib ta' cinta. Ajiyâ sè nyebabaghi ta' ètarèma du'ana kakè. Sè nomer duwâ' napa? "Za'amtum annakum tuhibbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu." Kakè nyangka, kakè la aromasa, kakè jâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Panjhennengngan ngako cinta napa bhunten Kanjeng Nabi, Pak? Cinta, ya? Ya, romasana cinta, tapè "Wa taraktum sunnatahu." Tapè kakè ningghâllaghi dâ' ka sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Solat ta' ngangghuy siwak, solat ta' berjamaah, solat ta' ngangghuy imamah, ta' ngangghuy rida. Sunnah-sunnah Kanjeng Nabi ètingghâllaghi. Ngako cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, tapè ningghâllaghi dâ' ka sunnah-sunnah Ghustè Kanjeng Nabi. Anèka sè nyebabaghi du'a nèka ta' ètarèma. Sè nomer tello', "Qara'tum al-Qur'ana falam ta'malu bih." Kaulâ sareng panjhennengngan maca Al-Qur'an, tapè Al-Qur'an ta' èamallaghi, coma èbâca tok. Sè nomer empa' napa? "Akaltum ni'amallah wa lam tu'addu syukraha." Sè nomer empa' èngghi ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan adhâ'âr nè'mat-nè'matta Allah. Kaulâ sareng panjhennengngan èparèngana nè'mat mata, èparèngana nè'mat bisa ajhâlân, nè'mat bisa ngomong, nè'mat bisa andi' mobil, andi' sepeda, andi' compo', andi' binè', andi' ana'. Tapè kaulâ sareng panjhennengngan ta' asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer lèma' napa? "Qultum inna syaitana aduwwun lakum wa lam tukhalifuhu." Sè nomer lèma' èngghi ka'dinto napa? Kakè kabbhi ngoca' bahwasanya sètan jârèya adalah moso. Tapè panjhennengngan ta' menentang. Mon moso nèka èlabân, ètentang. Sètan ngajhâk dâ' ka kabhâghus, dâ' ka kajhubâ'ân, ètentang jâ'. Engko' ta' entar dâ' kajhubâ'ân, engko' entar kabhâghusân. Lha sanèka ètantang, èlawan. Ngako moso tapè noro'è dâ' ka sètan. Sètan ngajhâk dâ' ka diskotik, noro' dâ' ka diskotik. Sètan ngajhâk jhubâ' dâ' ka ulama, bângal dâ' ka ulama. Sètan ngajhâk mosowan dâ' ka habaib, mosowan dâ' ka habaib. Lha, ngako. Ngakona napa? Sètan adalah moso, tapè noro'è dâ' ka sètan. Sè nomer ennem, "Qultum innal jannata haq wa lam ta'malu laha." Kakè kabbhi ngoca' bahwasanya sowarghâ jâ lakar bâdâ, lakar hak. Tapè kaulâ sareng panjhennengngan ta' nyèyappaghi, ta' ngalakonè amal sè bânnya', amal sè bhendher, sè bhâghus, kaangghuy persiapan maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer pètto', "Qultum innan nara haq wa lam tahrabu minha." Kakè kabbhi ngoca' bahwasanya naraka jâ hak, naraka jâ lakar bâdâ. Tapè kaulâ sareng panjhennengngan ta' buru, ta' majhâu daripada naraka. Mon kaulâ sareng panjhennengngan majhâu dâri naraka, tantona kaulâ sareng panjhennengngan ta' maksiat. Kaulâ sareng panjhennengngan hormat dâ' ka habaib, hormat dâ' ka ulama, cinta dâ' ka habaib. Bânnè mala mosowan, bânnè mala memalsu-malsukan, mencaci-caci. Lah, nèka ngako naraka jâ hak, tapè ta' buru daripada naraka. Sè nomer 8, "Qultum innal mauta haq wa lam tasta'iddu lahu." Sè nomer 8, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ngoca' bahwasanya matè jâ pastè, matè jâ hak pastè, tapè ta' siap-siap kaangghuy matè. Napa persiapan kaulâ sareng panjhennengngan kaangghuy matè? Napa la cokop sholat kaulâ sareng panjhennengngan? Napa la cokop dzikir kaulâ sareng panjhennengngan? Napa la cokop istighfar kaulâ sareng panjhennengngan? Torè siapaghi. Matè jâ hak, ayo siapaghi kaangghuy matè, kaangghuy sango ngadhep dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer 9, "Intabahtum minan naum fastaghaltum bi uyubin nas wa nasitum uyubakum." Sè nomer 9, sè nyebbhâbbhâghi du'a kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ta' ètarèma sareng Allah, "Intabahtum minan naum." Kaulâ sareng panjhennengngan jâgâ dâri tèdung, panjhennengngan napa? Sibuk dengan cacatta manossa, cacatta orèng laèn, kajhubâ'ânna orèng laèn. Tapè loppa dâ' jhubâ'na abâ' dhibi', loppa dâ' kasala'anna abâ' dhibi'. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi du'a kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ta' ètarèma. Sè nomer 10, "Dafantum mautakum wa lam ta'tabiru bihim." Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto marè napa ngobhur orèng-orèng sè la ampon la matè, tapè kaulâ sareng panjhennengngan ta' ngambil pelajaran dâri ka'dinto. Mesthèna mon bâdâ orèng matè ambil pelajaran, iyâ, engko' rèya, engko' iyâ bhâkal matè, engko' iyâ bhâkal èkobhur nga' rèya. Mon engko' ta' andi' sango dâ' remma. Mon engko' matè dâlem kabâdâ'ân jhubâ' ta' nyabi iman Islam dâ' remma. Lah nèka, loppa dâ' bahwasanya kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal matè, jâ' bahwasanya kaulâ sareng panjhennengngan bhuto dâ' ka sango, ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto du'ana ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè hadis ka'dinto bânnè mencetuskan pastè du'ana orèng sè ahli maksiat, sè toman takalèro ngakan sè bhârâng sè haram ka'dinto pastè ta' ètarèma, bhunten. Bhunten, "Wa laisa fihi tasrihun yamna'u ijabatal asi bil kulliyah." Bahkan Allah nèka pagghun pastè ghi' narèma dâ' ka du'ana orèng-orèng sè ahli maksiat, orèng-orèng sè takalèro ngalakonè dhusa ngakan sè haram. Karena napa? Takarruman minhu wa tafaddulan. Nèka dâri bellessa Pangèran, dâri fadl Pangèran, dâri lambâ'ân Pangèran. Bahkan du'ana orèng kafir nèka jhughân ètarèma, Pak, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan sè takalèro adhâ'âr bhârâng sè haram, sè ghi' takalèro ngalakonè kemaksiatan dâ' ka Allah, ta' osa putus asa. Insyaallah tetep adu'a terros, insyaallah pagghun ètarèma. Bân torè belajar nyauwèn dâ' ka sè haram. Bhârâng sè haram èjhâuwèn, kemaksiatan èjhâuwèn, maka ka'dinto justru sè meyakinaghi bahwasanya du'a kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ dhusa-dhusa kaulâ sareng panjhennengngan, takalèro kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.